Babies growing up year by year, smiles that endear. Babies growing up, hugs and cheers through laughter and tears. Every step, a journey new, love surrounds you. Babies growing up, so much joy. Kasilaw ko nga dito. Malabo lang. Kaya medyo maliwanag. Babies growing up year by year, smiles that endear. Babies growing up, hugs and cheers through laughter and tears. Yung dalawa na. Every step, a journey new, love surrounds you. Babies growing up, so much joy. Laba muna ako. Макарошка, нет, нет, Хрум. Я привяжу ее здесь и буду разматывать клубок. Если заплутаем в лабиринте, просто вернемся вдоль макарошки к выходу. Subo na ikaw ah. Takuha ng tubig doon. Тысячи лет Huwag ka talagyan kita ng ano mo. Parang hindi ka kwento ka. Alam mo. Ang dali. Кажется, здесь мы уже были. Ладно, вернемся ко входу и начнем сначала. Макарошка. Хрум, ты съел путеводную макарошку. Ну вот, ты сам стал макаронным клубком. Макарошка. Нет, нет, Хрум. Я привяжу ее здесь и буду разматывать клубок. Если заплутаем в лабиринте, просто вернемся вдоль макарошки к выходу. Невероятно! Тысячи лет назад нашу съедобную планету освещал блинчик. Minutes. Takuha ako ng ano mo. Tubig. Кажется, здесь мы уже были. Ладно, вернемся ко входу и начнем сначала. Okay, later na naman. Хрум! Nanonood siya. Yung cellphone ko ta? Yung ginagamit ni Ate Jamjam? Kumakain siya ng skinless. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5. Ang dami naman, bebe ko. Bigyan mo si Tita Ila isa ah. Ah? Okay? Gusto ng skinless. Algo me picó en la mano. Lagyan natin kanin. Kanin. Creo que era una medusa. Rice. Arde mucho. Gusto mo rice? Nos vamos con papá cerdito. Tranquilos, vamos a lavar la zona. Ayaw niya ng rice. Pero minsan kumakain din siya ng rice. Gusto mo itlog? Más playa. Egg. Gusto mo egg? Las medusas no lo hacen a propósito. Ang damdaman to, hindi egg. Debería calmarlo. Ayan lalang. Puedo ponerme una Sige, curita ta con maggawgawak pa ah. Magpapacheck siya. Pia! Pia! Pila ko.